Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ e ve 6 maˬ, ka naˉ e 25 te leh 34. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ e ve 6 maˬ, ka naˉ ne 25 te leh 34 leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ e ve 6 maˬ, ka naˉ ne 25 te leh 34 leh, awˬ lawn lo maˇ bon laˬ sheˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn 25 g'uˇ suhˍ, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkuiˉ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkuiˉ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veꞈ kaˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ hpui lo poꞈ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca shiˍ maˇ pawˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, shu ve awˬ pa maˇ heˆ. Nawˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Dawˇ hkuiˉ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhˬ la tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ te g'a ve le. Veꞈ kaˇ awˬ pon nawˬ hui a htoꞈ ma te dawˇ hkuiˉ ve le. Heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaˍ veˆ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Awˬ cehˬ uˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ maˇ te, hkeh kaꞈ maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ cehˬ uˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ hkui taw kaꞈ maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh jaw tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh, shawˉ pawˍ aˬ miˍ hk'aw lo baˬ keu tuˬ ve mawˬ cehˬ htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw feˉ piˇ deh piˇ ve k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ feˉ laˇ deh laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkuiˉ. Awˬ lawn k'o, biˇsaˉ-aˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˇ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkuiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkuiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ meh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ laˬ sheˍ, saˍ laˍ lonˉ haꞈ awˬ yanˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. สวัสดีครับ Htaiˇ hkawˇ lehˬ, iˉ hkeh leh shiˍ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'oˆ te leh, yawˇ ve bon ha pa taw, a nyi heh chi hk'e te leh, awˬ hk'aˇ hpaw laˬ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ yaˇ lehˬ, yawˇ haꞈ hk'a biˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ sheˍ yaˇ lehˬ, maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e te ve awˬ hoꞈ awˬ na teˇ hpaˍ, chi ve international, historic, this is historic Lahu International Conference. Awˬ hoꞈ awˬ na teˇ hpaˍ ha liˇ awˬ bon jaˇ leh k'oˆ maˍ g'aˇ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'oˆ te leh k'oˆ ve, ngaˬ maˇ kuˬ, ngaˬ te-a k'oˆ leh maˇ kuˬ liˇ nyi heh la kuˬ leh bon maˍ laˇ g'uˇ shaˍ pa taw, nyi heh ve awˬ bon ha liˇ maˇ maˇ chiˇ mvuh g'aˇ sheˍ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le-a. Hk'e te ve chi ve conference teˇ heˆ ce lehˬ, chi teˇ pawˆ te leh peꞈ sheˍ taˇ hpehꞈ viˇ sheˍ. hk'aˬ htaˇ liˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai g'a tuˬ teˇ geh te g'a ve lehˬ, So January 8, January awˬ nyi heˍ maˇ hk'aw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw laˇ g'a shiˍ yaˇ leh ngaˬ ve yehˬ kaꞈ, ngaˬ miˇ ma yaꞈ chiˉ chaw saˍ laˍ ma Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ naˬ hoꞈ chehˇ haw, awˬ g'aˇ naˬ miˬ chehˇ haw. Ngaˬ hui teˇ geh January 8, January awˬ nyi heˍ maˇ hk'aw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh nawˬ Bangkok lo k'ai shiˍ yaˇ leh chi k'oˆ piˇ ma. Awˬ lawn peuˬ Bangkok lo k'ai ve yoˬ. Bangkok k'ai piˇ nawˬ Krabi k'oˆ ce leh ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ bvuhꞈ Krabi, nyi hkawˇ k'oˆ chehˇ naˍ Krabi k'oˆ chehˇ naˍ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ leh, Krabi lo k'ai ve yoˬ. Krabi k'ai piˇ nawˬ Phuket, Phuket lo k'ai ve yoˬ leh, hk'e te ngaˬ teˇ ceuˬ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ nyi ve htaˇ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˇ hkawꞈ bawˬ laˬ lawˬ, awˬ htaꞈ ve k'ai kiˬ la kiˬ lehˬ, Htaiˇ hkawꞈ bawˬ laˬ lawˬ chi k'oˆ piˇ ma. Hk'e te piˇ awˬ hawˉ a htoꞈ bawˬ laˬ sheˍ shiˍ chaˇ-e. Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ naˬ g'a chehˇ naˍ, naˬ g'a chehˇ a. Awˬ hawˉ a htoꞈ bawˬ laˬ sheˍ shiˍ chaˇ-e. A htoꞈ hkawˇ le. Kaˇlaˇ ve bawˬ laˬ lawˬ leh, Kaˇlaˇ tawˇ hkawˇ chi a shu liˇ shiˍ chehˇ sheˍ lawˬ. Awˬ viˉ maˇ loˍ chehˇ liˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ choˬ liˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ choˬ liˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ yehˇ chehˇ sheˍ lawˬ. Chi haˉ pa taw, this morning, or this morning, this afternoon, I will use English, Lahu C, and Lahu Black. Chi shehˉ chi hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ yaˇ lehˬ, hk'e te ve, na g'a tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, na g'a leh awˬ bon g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ tawˇ hkawˇ maˍ biˇ ce pa taw, na maˇ g'a ve hk'awꞈ htuˇ hk'e k'oˆ lehˬ, sorry k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ. Yaˇ lehˬ, na maˇ g'a yeˬ ve hk'awꞈ htuˇ. Chi awˬ lawn nuˬ maˇ, the theme of this year's conference is Seek First His Kingdom. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'e ne awˉ lawˇ caˍ ce. Awˬ lawn nuˬ maˇ lehˬ, chi ve awˬ lawn nuˬ maˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ suhˍ awˬ lawn maˍ chehˇ ce maˇ heˆ awˬ mehˍ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo a k'oˆ chehˇ yaˇ chi hk'e te leh, G'uiˬsha awˬ hk'e k'oˆ leh maˍ chehˇ ce yaˇ lehˬ, awˬ lawn awˬ suhˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ piˍ lo a yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ viˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Oˇ paˍ ma teˇ ve Leviticus, oˉ k'oˍ peu ve liˇ, the theme, let me go back. The theme of this conference is Seek First His Kingdom. This is not a new idea. Awˬ lawn nuˬ maˇ, awˬ suhˍ maˇ heˆ. This is what God has been saying throughout the Old Testament for His people to seek God first. Oˉ k'oˍ peu ve liˇ, ka naˆ ve neˇ chi hkawˇ ma ka naˆ leh shehˍ leh heh leh ngaˇ ma hk'aw liˇ hk'e k'oˆ laˇ yaˇ-oˬ, put God first. G'uiˬsha awˉ lawˇ puiˉ tehꞈ ce. G'uiˬsha awˉ lawˇ puiˉ haꞈ caˍ ce. Obey God, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ hk'e ne na yuˬ ce awˉ lawˇ puiˉ. Hk'e te ve nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ g'a tuˬ yaˇ ce. Nawˬ miˇ nyi shiˍ leh miˇ nyi hk'aˬ liˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ mvuhˇ yeˬ piˇ leh nawˬ g'a caˇ tuˬ yaˇ ce. Hk'e k'oˆ maˍ yaˇ leh oˉ k'oˍ peu ve liˇ hk'aw, awˬ lawn awˬ suhˍ maˇ heˆ awˬ chi maˍ chehˇ ce Yeˍsuˆ yawˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ lo a k'oˆ laˇ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha awˉ lawˇ puiˉ caˍ. Hk'e te ve Deuteronomy bon maˍ ve liˇ hk'aw ka naˆ ve heˍ maˇ shehˍ leh k'oˆ laˇ ce. Awˉ lawˇ puiˉ caˍ ce, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ kehˬ liˇ caˍ ce awˉ lawˇ puiˉ. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ beˍ teˇ maˇ yeˇ jaˇ sheh htoˇ le. Maˇ cawˬ ve chehˇ maˇ g'a sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve haꞈ kehˬ liˇ awˉ lawˇ puiˉ caˍ ce, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te laˬ leh, G'uiˬsha haꞈ caˍ ce, oˇ ve haꞈ kehˬ awˬ hkuˇ a yeˇ Iˉ jaˇ shiˍ yaˇ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve hkawˇ ma 33 leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Matthew chapter 6, verse 33. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ iˍ jaˇ mvuhˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ sheˍ, daꞈ kehˬ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e taw ma hpehꞈ chehˇ le, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ cawˇ jaˇ sheˍ, venˇbaˆ chaꞈ chiˇ chehˇ sheˍ. Oˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a la leh ngaˬ hui laꞈ ka, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ a hkanˍ suh sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve a shaꞈ yuˬ leh tanˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le tcuh laˇ miˬ na chehˇ sheˍ. Nawˬ yawˇ ha hkawehˇ taw maˇ haˆ sheˍ, i heh shiˍ piˇ ve sheˍ. Shiˍ viˇ g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ hk'e ne g'a te jaˇ yaꞈ nyi. Nawˬ ha k'aˉ sheˍ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu aˬ mehˍ la leh chehˇ leh, ngaˬ hui shehˍ kaꞈ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ yaꞈ suhˍ yaꞈ nyi tawˇ yaw tuˬ liˇ, maˍ biˇ sheˍ, maˍ cawˇ sheˍ, maˍ heˆ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le miˬ na chehˇ sheˍ, i heh nyi ma hpawˇ, haˉ miˬ hpaw leh teˇ g'aˇ le le hk'e ne na g'a tuˬ, i heh awˬ hk'oˆ gaˬ viˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lawˇ sheˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh, A pa G'uiˬsha nawˬ hk'a biˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ lawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le a menˍ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ heˍ hkawˇ yehˬ, heˍ hkawˇ maˍ biˇ sheˍ haw. Ngaˬ yeˬ ngaˬ pa heh leh ngaˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hpawnˬ k'ai sheˍ jaˇ leh, heˍ hkawˇ maˍ biˇ sheˍ haw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hpawnˬ k'ai sheˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ liˇ hk'e maˇ ceh maˍ g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ, maˍ biˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ sheˍ leh, chi lehˬ a yinˇ maˇ yuˬ sheˍ maˇ heˆ. Ngaˬ heh hk'a hkawꞈ Laˇ huˍ nyiˇ chi shehˉ chi yehˬ kaꞈ leh awˬ maˇ maˇ haw. Maˇ maˇ ve yoˬ. Yehˬ kaꞈ Laˇ huˍ shiˍ ngaˬ venˇ hkawꞈ. Hk'e te ve ngaˬ awˬ neh a shiˍ haw, ngaˬ yeˬ ngaˬ pa, ngaˬ pa chaw miˬ chehˇ yaˇ leh, saˍ laˍ te sheˍ yaˇ-oˬ. Saˍ laˍ te sheˍ yaˇ pa taw, yawˇ ve yaˇ kaꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ yaˇ kaꞈ-oˬ yaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ ve yaˇ kaꞈ-oˬ, yawˇ ve yaˇ kaꞈ-oˬ, saˍ laˍ te viˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Bon hpawˇ hk'e na te viˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te laˬ lehˬ ngaˬ lehˬ maˇ te gaˇ maˬ. Maˇ te gaˇ. Maˇ te gaˇ ve yoˬ a ciˉ kaꞈ. A htoꞈ te gaˇ le oˇ ve, hpu shi mvuhˇ ce hpawˇ hk'e na g'a ca gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ ngaˬ lehˬ. Hpu paw liˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ shiˍ teˇ g'aˇ paw liˇ chaw laˇ miˬ chehˇ naˍ, laˇ k'awꞈ maˇ chiˇ le leh laˇ miˬ chehˇ le. Paw liˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Business school hpawˇ hk'e na henˇ leh company hk'a pehˍ hk'a pehˍ te gaˇ sheˍ yaˇ leh ngaˬ, oˇ hk'e hpawˇ cuˇ caˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Cuˇ caˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh high school cuˇ piˇ nawˬ, college henˇ sheˍ yaˇ leh, business hpawˇ henˇ leh hk'e na cuˇ caˇ leh hpu shi mvuhˇ ce hk'a pehˍ cawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te laˬ leh ngaˬ pa ngaˬ yeˬ, ngaˬ pa ngaˬ e ve leh Laˇ huˍ naˆ hkawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e lehˬ bon lawˬ k'o, G'uiˬsha yehˇ yoˬ mehˍ leh ngaˬ e ngaˬ pa bon lawˬ ve, aˬ miˍ teˇ pawˆ g'a na sheˍ ngaˬ lehˬ, g'a na sheˍ. Hk'e te shu chaw mawˇ k'oˆ mehˍ leh, hoꞈ hk'aˇ shiˍ hkiˬ maˇ htehꞈ kehˬ maˇ hoꞈ mehˍ k'oˆ yaˇ leh, maˇ heˆ laˇ. Hk'e te chi teˇ pawˆ lehˬ, g'a na sheˍ hk'e ne hoˆ sheˍ yaˇ hawˬ hk'aˇ maˇ le. Yaˇ paˆ liˇ hk'e nawˬ hui yaˇ yaˇ g'a taw yeˬ. Hk'e te ngaˬ e ngaˬ pa haˉ miˬ la htawˇ tuˬ lo a shu naˍ lonˉ shu g'a na e te tsuhꞈ zuhˇ chehˇ nawˬ g'aw leh dawˇ chehˇ yaˇ leh, maˇ g'a pa maˬ teˇ g'aˇ leh maˇ na g'a ne a ma. Na g'a chehˇ, na g'a chehˇ a kuˬ liˇ g'a hiˉ mehˍ awˬ pon awˬ bon te leh, hk'e te haˉ miˬ la htawˇ tuˬ lo, hk'e te haˉ miˬ hpaw viˇ yaˇ leh a yehˬ a pa lawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ vehˬ teˇ g'aˇ lawˬ na leh, hk'e te yawˇ maˇ k'oˆ ve yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ, bon ga law mehˍ, na jaˇ leh mehˍ. Hk'e te bon lawˇ sheˍ yaˇ leh, ngaˬ pa ciˉ k'oˆ piˇ lawˇ hk'e te ngaˬ yeˬ lawˇ sheˍ yaˇ. Lawˇ hkanˇ nawˬ g'a na te mehˍ chi ngaˬ tu liˇ tu maˇ gaˇ mehˍ. Hk'e te haˉ miˬ tawˇ ve nawˬ teˇ taˇ shaˉ leh hkeh, just like that. G'uiˬsha kanˇ paˍ cawˇ jaˇ. Ngaˬ e ngaˬ pa e bon lawˇ ve hkeh cawˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, hk'e g'uˇ, awˬ meh cawˬ maˇ k'oˆ cawˇ leh, chaw teˇ g'aˇ cawˇ sheˍ yaˇ ngaˬ haˉ bon yehˬ hk'aw yawˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ maˇ shaˍ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te teˇ haꞈ ngaˬ haˉ bon lawˇ ve sheˍ yaˇ. Hk'e te haꞈ laˇ nyiˇ shiˉ kaꞈ shehˆ shiˉ kaꞈ awˇ shiˉ kaꞈ g'a nawˬ, yawˇ k'oˆ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hkeh nehˬ cawˇ ve g'uˇ sheˍ yaˇ leh, chi ve a hk'a shuˍ shuˍ a, ngaˬ e ngaˬ pa yawˇ bon lawˇ sheˍ yaˇ. Awˬ yaˇ paˍ hkawehˇ taw maˇ nyi ma maˇ te gaˇ te chehˇ liˇ saˍ laˍ te viˇ tuˬ, bon kanˉ hkeh nehˬ te tuˬ, yehˬ hehˉ bon lawˇ sheˍ yaˇ. Bon lawˇ sheˍ hk'aw g'a sheˍ yaˇ. Ngaˬ maˇ te gaˇ te chehˇ liˇ teˇ pawˆ lehˬ nyi ma pa ve, nyi ma pa leh, maˇ te gaˇ shiˍ te chehˇ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ te gaˇ ve yaˇ maˇ shiˍ hkawehˇ te ngaˬ liˇ hk'e te g'a ve naˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha shaˍ sheˍ maˇ te gaˇ haw. Bon hpawˇ maˇ cuˇ caˇ maˇ te gaˇ haw. Hkeh liˇ G'uiˬsha kuˬ yuˬ sheˍ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hpawˇ iˍ la mvuh la tuˬ te gaˇ ve sheˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi awˬ lawn k'oˆ maˍ ha le g'uˇ ve, teˇ g'aˇ le le tsuhꞈ miˬ chehˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le a, nawˬ g'a na tuˬ yaˇ nawˬ hk'a k'oˆ meh, ngaˬ ve a loˍ teˇ giˇ tawˆ la, ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ te tawˆ la, ngaˬ dawˇ lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ ha lehˬ te tawˆ la, mehˉ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ iˍ la mvuh la tuˬ cuˇ caˇ leh hkeh nehˬ te tawˆ la, g'a na lawˇ meh teˇ g'aˇ le le tsuhꞈ miˬ chehˇ sheˍ. Na chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ, ngaˬ ve a loˍ ha lehˬ teˇ giˇ laˬ tawˆ la. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ mehˉ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ tuˬ te tawˆ la k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le a, nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ ngaw sheˍ. G'a na tuˬ yaˇ leh oˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˇ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Kaˇlaˇ ve leh Laˇ huˍ ve bon tehˬ laˬ sheˍ yaˇ lehˬ, ngaˬ lehˬ yaˇ nyi lehˬ, Kaˇlaˇ ve ha ngawˬ leh maˍ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ liˇ k'oˆ peuˬ-oˬ, cheˇ jaˇ law piˇ jaˇ law. Ngaˬ teˇ ceuˬ g'a mawˇ sheˍ lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ iˍ la mvuh la kaꞈ chehˇ sheˍ, g'a kaꞈ chehˇ yaˇ lehˬ, mawˇ chehˇ yaˇ lehˬ, liꞈ hkawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, bon maˍ sheˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ oˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, business hpawˇ maˇ k'oˆ, iˍ la mvuh la kaꞈ chehˇ sheˍ law, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sheˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve sheˍ. Laˇ k'awꞈ htaˇ leh, oˇ hk'e te leh g'a mawˇ chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ awˬ hkeh nehˬ hk'aw maˍ chehˇ law leh saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ piˇ jaˇ law, cheˇ jaˇ law. Ngaˬ liˇ ngaˬ ve awˬ hkeh nehˬ hk'aw maˍ tuˬ yaˇ leh yaˇ nyi co k'oˆ piˇ ma awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ laˬ sheˍ. Kaˇlaˇ ve hk'aw k'oˆ laˬ sheˍ. But, but, B U T. Kaˇlaˇ ve sheˍ, but liˇ cawˬ shaˍ meh, B U T T. Chi ve oˇ ve awˬ chi a k'oˆ chehˇ meh leh oˇ hkeh taˍ k'oˆ g'aw. T teˇ leh meh, B U T, but. Laˇ huˍ naˇ hkawˇ yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ vawˬ hkeh maˍ hkawˇ. Hkeh maˍ hkawˇ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ Day, day. Laꞈ shaˉ hkawˇ lehˬ day. But k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, but aˬ htoꞈ k'oˆ gaˇ e, this, the word but is a word of contrast. Chi awˬ meh yaꞈ hk'aˇ hkeh ma hkawˇ k'oˆ ce chi hk'oˆ te leh a yeˇ iˍ le k'oˆ ve, peˍ daˇ chi tawˇ hkawˇ mehˍ ce. Peˍ daˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ce lehˬ, what is Jesus saying? Jesus is saying, we have to be different people if we want to seek the kingdom of God. Peˍ daˇ chi chaw g'a hpehˇ law ceˇ mehˍ, a nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a ca gaˇ ve. Peˍ daˇ chi chaw maˇ hpehˇ gaˇ la lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ca ve teꞈ meuˇ g'a maˇ hpehˇ a. Peˍ daˇ chi chaw g'a hpehˇ law ceˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ sheˍ lehˬ, biˇ saˉ naˉ chaw yaꞈ chiˉ ngaˬ pa g'aw peuˬ-oˬ. Biˇ saˉ naˉ chaw teˇ hpaˍ bvuhꞈ oˇ hkeh te-a ceˇ, dawˇ hkaˇ oˇ hkeh-a ceˇ, hkeh te laˬ leh yaꞈ hk'aˇ, hkeh maˇ hkawˇ, but a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, peˍ daˇ sheˍ chaw g'a hpehˇ law ceˇ mehˍ. A nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn taˍ gaˇ leh laˬ, tehˬ gaˇ leh laˬ. Nawˬ cuˇ k'oˆ piˇ maˇ chi g'a na law sheˍ, g'a na g'a law sheˍ, but hkeh maˇ hkawˇ, peˍ daˇ sheˍ tawˇ hkawˇ yaˇ chi lehˬ, if we are going to seek God's kingdom first, we must accept that God is calling you and me to be different. Peˍ daˇ sheˍ chaw lehˬ, chi ve yaˇ lehˬ, shu uˉ hkeh ve dawˇ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hkeh maˇ dawˇ haw. Shu uˉ ve caˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ caˇ haw. Shu uˉ ve dawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ haw. Peˍ daˇ sheˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ lehˬ, we have to be different people. We won't do what they do. Yoˇhanˬ ve liˇ ka naˉ ve 15 maˬ, 19 leh hk'e k'oˆ la, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve k'o, miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Maˇ caˉ daꞈ ceˇ la, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a nyi. A nyi bvuhꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, biˇ saˉ aˉ naˉ ve dawˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ha maˇ shuˍ daꞈ haw. But we have to be different. Peˍ daˇ sheˍ chaw g'a hpehˇ law a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Dawˇ sheˍ nawˬ, nawˬ chaw teˇ hpaˍ, biˇ saˉ naˉ chaw teˇ hpaˍ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, biˇ saˉ naˉ ceˇ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehˇ chehˇ la yehˇ tehꞈ, shu caˇ ve caˇ, shu dawˇ ve dawˇ, shu k'ai ve k'ai, shu te ve te, shu dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ le, oˇ hkeh g'a te, oˇ hkeh te laˇ. Peˍ daˇ ve chaw g'a hpehˇ sheˍ yaˇ. If we are going to seek God's kingdom first, we must be different. A yeˇ jaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, but nyi mehˉ teˇ mehˉ seek g'a ca sheˍ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi lehˬ zeteo, in Greek zeteo, to seek. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ lehˬ chi ve g'a ca g'uˇ hk'e naˉ g'a na g'a law maˬ. Teˇ pawˆ lehˬ g'a ca maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ liˇ g'a ca ceˇ. Teˇ pawˆ g'a ca peuˬ, nyiˇ pawˆ g'a ca, shehˍ pawˆ g'a ca peuˬ, awˬ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ca ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a ca ve yoˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ g'a ca. Teˇ g'aˇ la leh ngaˬ hk'e k'oˆ maˍ yaˇ. Kaˇ laˇ maˬ la leh k'oˆ maˍ yaˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ yaˇ miˇ awˬ pon ga lawˇ viˇ sheˍ. Aˬ miˇ yawˇ awˬ nehˬ a sheˍ hawˬ a kanˉ tuˬ piˇ yaˇ lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ yoˬ. Awˬ nehˬ a sheˍ hawˬ a kanˉ tuˬ piˇ yaˇ. Hk'e te yawˇ k'oˆ, yawˇ a kanˉ tuˬ piˇ yaˇ pa taw, a meh hk'e te chehˇ liˇ ngaˬ yuˬ yaˇ ceˇ, yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a gaˇ tuˬ. Aˬ miˇ htaˇ lo a kanˉ tuˬ laˬ sheˍ, a meh a G'uiˬsha ha maˇ g'a ca ve awˬ bon maˇ cawˬ teˇ cawˬ leh, zeteo hk'aˬ htaˇ liˇ g'a te k'ai law lehˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ g'a te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ca G'uiˬsha htaꞈ. Keep seeking, keep loving God, keep obeying God, keep serving, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ce hk'aˬ htaˇ liˇ te, aˬ miˍ htaˇ lo te piˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ vaˬ a meh jehˇ chehˇ ce-oˬ. Aˬ miˍ htaˇ lo ve G'uiˬsha ha hkeh neh haˆ haw, a meh awˬ maˇ shiˍ meh, te ngaw chehˇ yaw meh. Aˬ miˍ htaˇ lo ve bon kanˉ hkeh neh te haw, a meh vaˬ g'aˇ jehˇ chehˇ ce-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ keep serve, seeking God. Hk'aˬ htaˇ liˇ g'a caiˍ-oˬ chehˇ yaˇ le ce. 325 AD hk'aw le, 325 AD. There was a gathering of Christian leaders from all over the world called the Council of Nicaea. Chi 325 hkawꞈ hk'awꞈ teˇ g'aˇ leh na laˬ sheˍ leh, aˬ miˍ htaˇ lo vaˬ law maˇ shiˍ ve chi a yiˇ jaˇ-oˬ. 325 hkawꞈ hk'awꞈ, awˬ hu awˬ na hk'a peu-eˬ cawˇ sheˍ hpawnˬ daꞈ leh aˬ meh aˬ nyi te chehˇ tehꞈ jehˇ daꞈ sheˍ jaˇ-oˬ, called the Council of Nicaea. Hk'e te shu aˬ miˍ htaˇ lo awˬ lawn bawˇ sheˍ hk'e k'oˆ sheˍ jaˇ leh, awˬ hu awˬ na chi teˇ hpaˍ sheˍ teˇ pehˍ mehˉ hk'aˬ liˇ maˇ cawˬ law ce. Maˇ g'a zuhˬ maˬ ce, g'a zuhˬ te k'o chehˇ maˬ. Teˇ pehˍ ve hkiˬ liˇ htehꞈ leh la tuˬ law ce. Teˇ pehˍ ve aˬ miˍ liˇ tuˬ leh la tuˬ law ce. Awˬ hu awˬ na teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ fawˉ mehˍ yaˇ g'a hkanˍ sheˍ pa taw, oˇ hk'e te leh la tuˬ ve yoˬ. Jehˇ daꞈ sheˍ, 325 hkawꞈ hk'awꞈ. Aˬ miˍ maˇ hkawehˇ to maˇ to liˇ, hkiˬ hkawehˇ to maˇ htehꞈ liˇ, mehˉ hk'aˬ maˇ cawˬ hpehꞈ liˇ, te chehˇ sheˍ law bon kanˉ hkeh na. Aˬ miˍ htaˇ lo ngaˬ te piˇ sheˍ-oˬ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, aˬ meh liˇ te k'ai chehˇ sheˍ, oˇ hk'e te leh laˇ sheˍ jaˇ leh hehˉ. During 325, at the meeting of Nicaea, many had scars, missing eyes, burnt bodies, lost limbs. And some of you were chuckling, but here's the truth. It was because they faced persecution. That's why they were missing limbs. And yet they kept seeking God. Maˇ jehˇ, maˇ yawˇ, G'uiˬsha haꞈ oˇ hk'e to maˇ fawˉ mehˍ yehˇ g'a hkanˍ g'a hpuˇ piˇ liˇ, G'uiˬsha haꞈ hkeh neh g'aꞈ ca chehˇ yaˇ chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ a shu le, yaˇ nyi tsuhˍ miˬ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ g'a ca chehˇ sheˍ, g'a ca chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ teˇ pawˆ la mehˉ mehˍ, a miˇ mehˉ mehˍ, a meh a hk'aˬ htaˇ le. Chi ve saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ laˬ, yaꞈ chi ngaˬ k'oˆ te maˍ dawˇ nawˇ lawˬ. Saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ chi saˍ laꞈ lonˉ ceˇ mehˍ leh, nawˬ hk'oˆ te ngaˬ ve awˬ meh dawˇ hk'aˇ g'a shiˍ chehˇ, shiˍ chehˇ laˬ. Oˇ hkeh leh mehˉ haw. Nawˬ te hpehꞈ ve gaˇ ceˇ hk'e te ngaˬ pa saˍ laꞈ hpehꞈ ve gaˇ saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ mehˍ laˬ ceˇ. Oˇ ve pa taw yaˇ leh, seek, g'a ca. Oh, where did it go? Hk'aˬ ve le. Seek first. First liˇ a yeˇ jaˇ. Awˉ lawˇ ca k'oˆ ce. Chi ve awˉ lawˇ ca k'oˆ ce saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ meh maˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ maˍ sheˍ piˇ jaˇ law. Kawˆ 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 leh na ngawˬ yawˇ k'oˆ ce. First k'oˆ ce chehˇ lehˬ, ngaˬ chi te piˇ ve htehˇ na ve te tawˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ maˇ heˆ maˬ. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ ca piˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ nyi ce teˇ ce kaꞈ ngaˬ loˍ a htoˇ liˇ te te tawˇ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. First k'oˆ ce, this is priority. A yeˇ iˍ jaˇ ce, chi awˬ ceˇ a yeˇ iˍ jaˇ ce, G'uiˬsha g'a ca ce. Chi aꞈ kehˬ awˬ hkuˇ a yeˇ iˍ ce maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ iˍ jaˇ ce lehˬ, ca tuˬ dawˬ tuˬ a g'a ca yaˇ-oˬ. Uˬ ve ha lehˬ g'aˇ ca chehˇ ve awˉ lawˉ peuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e te first, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'aˇ ca chehˇ ve, chi ve awˬ ceuˬ maˬ yeˇ jaˇ. This is priority for Christians to seek the kingdom of God. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ma, ka naˉ neh 7 ma. Chaw teˇ g'aˇ la na sheˍ jaˇ leh, neˇ hkuˇ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ chi lo la leh na sheˍ. Yeˍsuˆ ce, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ jaˇ sheˍ. What is most important? Someone said to Jesus. Love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. G'uiˬsha haꞈ haꞈ sheˍ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha haꞈ ce chi awˬ ceuˬ maˬ a yeˇ jaˇ sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 leh 45 ma. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˇ k'oˍ shehˉ teˇ shiˍ hk'a shuˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ chehˇ la. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ chehˇ ve, a yeˇ hkeh neh g'a yuˬ law. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ yuˬ yiˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve pa taw maˇ yuˬ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a yeˇ chehˇ la, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ chehˇ la. Yawˇ piˇ k'oˍ shehˉ chi ca g'a sheˍ a. Awˬ hk'aˇ nawˬ, yawˇ awˬ ceˬ suh cawˇ sheˍ suh hawˉ hk'a ve ce jaˇ-oˬ. Suh hawˉ hk'a leh chi ve teˇ maˇ leh ca yuˬ sheˍ yaˇ. I want to tell you a little bit about Jim Elliot. Jim Elliot, which Kala missionary te awˬ lawn a ceh kuˉ maˍ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hkawehˇ tuˬ ma yawˇ awˬ hk'oˆ yawˇ awˬ pon a yeˇ iˍ sheˍ. Jim Elliot kaˇ jaw ve teˇ g'aˇ, Jim Elliot kaˇ jaw ve laˇ k'awꞈ chiˇ g'awˇ sheˍ. Naˍ maˇ g'a leh maˇ chiˇ chehˇ ne a meh. Mehˉ ve maˇ kaˇ jaw laˇ. Jim Elliot, yawˇ awˬ lawn a ceh kuˉ maˍ laˇ leh, hkawehˇ tuˬ ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a ca sheˍ a yeˇ iˍ jaˇ sheˍ. Jim Elliot awˬ pon lehˬ, for Jim Elliot, God and the gospel and the kingdom of God was most important in his life. Jim Elliot awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a ca sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te sheˍ, awˬ ceˬ awˬ hk'oˆ a yeˇ iˍ jaˇ sheˍ jaˇ leh, 1956 hk'aw yawˇ 22 hk'aw leh, yawˇ g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve teˇ moˍ Ecuador lo chehˇ sheˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hk'aˇ liˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ ceˇ k'oˆ leh g'a kaˇ sheˍ yaˇ. Jim Elliot yawˇ hk'e te g'a kaˇ yaˇ. Yawˇ 22 hk'aw leh sheˍ a. Hk'e te 1952 hkawˇ hk'aw, Jim Elliot yawˇ G'uiˬsha kuˇ yuˬ sheˍ haꞈ yuˬ leh yawˇ Ecuador lo k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. K'ai leh Spanish hkawˇ henˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Spanish tawˇ hkawˇ henˇ sheˍ yaˇ leh, Spanish sheˍ ceˇ, Spanish tawˇ hkawˇ henˇ sheˍ yaˇ-oˬ. 1953 hkawˇ hk'aw, Jim Elliot yawˇ awˬ miˇ ma haꞈ heˍ daꞈ tuˬ kuˇ sheˍ yaˇ leh, kuˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, heˍ tuˬ. 1955 ma hk'aw, yawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ paw sheˍ yaˇ-oˬ, Valerie. In 1950, at the age of 22, Jim Elliot heard that there were unreached people in Ecuador. He received the call in 1952. He arrived in Ecuador and learned Spanish. 1953, he proposed to Elizabeth. 1955, they had their first daughter, Valerie. 1955 hkawˇ hk'aw yawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Oˇ ve awˬ hkawˇ hk'aw lehˬ, Jim Elliot leh missionary awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ, yehˇ teˇ geh k'ai sheˍ yaˇ leh ngaˇ g'aˇ. Chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ liˇ teˇ hkawˇ nehˬ liˇ maˇ kaˇ ceˇ ha lehˬ bon hkawˇ. Jim Elliot leh yawˇ missionary awˬ g'aˇ teˇ geh k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh te sheˍ, shu aꞈ geh yuˬ leh htaꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e k'o naˍ ce, a geh yuˬ htaꞈ, a geh yuˬ geh yeˬ. Hk'e te ngaˇ g'aˇ ve suh ve yaˇ-oˬ. Iˉ heˆ a naˉ pawˆ tuˬ yaw mehˍ. Yuˇ ciˉ laˇ hkeh pon k'oˆ leh bawˇ hkanˍ law. Hkeh liˇ maˬ bawˇ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ hehˉ bvuhꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a k'ai law ce, suhˍ liˇ. Chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ yaˇ pa taw, a gaˇ viˇ te viˇ laˬ ve yaˇ lehˬ, Jim Elliot awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ ce, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hkuˇ a iˍ ce yaˇ-oˬ. Na chehˇ ve hk'e k'oˆ ve, a shu le Laˇ huˍ yaˇ tsuhꞈ chehˇ ce, Jim Elliot awˬ pon te tuˬ, Jim Elliot hk'a shuˍ shuˍ awˬ pon te tuˬ Laˇ huˍ yaˇ cawˬ laˬ tsuhꞈ cawˬ chehˇ ce, a shu le tuˇ a leh te tuˬ hk'e te leh, a shu le Jim Elliot awˬ pon te tuˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ G'uiˬsha haˉ g'aˇ ca ce lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hkuˇ a kehˬ le iˍ jaˇ mvuh jaˇ-oˬ leh k'oˆ tuˬ a shu le. Ngaˬ ve yehˬ kaꞈ ha le awˬ hkuˇ iˍ jaˇ mvuh jaˇ-oˬ leh k'oˆ tuˬ a shu le. Shu yaˇ ceh kaˇ k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ, Htaiˇ chaw k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ, Kaˇlaˇ chaw k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ, Laˇ huˍ chaw ha k'oˆ chehˇ mehˍ. A shu le Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ suhˍ tuˬ a leh k'oˆ tuˬ, ngaˬ Jim Elliot awˬ pon hk'a shuˍ te tuˬ yaˇ yawˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ jaˇ ce pa taw, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hkuˇ iˍ jaˇ daꞈ jaˇ yaˇ-oˬ leh, a shu le hk'e k'oˆ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ Polycarp k'oˆ ce. There was a Christian named Polycarp, a disciple of the Apostle John. Polycarp k'oˆ ce lehˬ, 99 AD hk'aw paw ce yaˇ lehˬ, yawˇ 99 awˬ hk'aw hk'aw suh ce yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ suh ce. Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ suh ve le. A laˇ 30, 31, 33 leh awˬ ve k'aw yaˇ hk'aw lehˬ, hk'e maˇ caˇ maˇ shiˍ awˬ ve k'aw yaˇ, awˬ yaˇ hk'aw yaˇ. Hk'e te ve chi Polycarp k'oˆ ve, 99 hk'awꞈ hk'aw suh ve yoˬ lehˬ, yawˇ a shu le k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e Liꞈ hpu hk'aw Yoˇhanˬ hk'aw ve mehˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ ha yuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Polycarp nawˬ G'uiˬsha ha chiˇ baˬ htaˇ mehˍ, maˇ chiˇ baˬ chehˇ ve nawˬ ha toˬ leh suh tuˬ yaˇ mawˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te Polycarp hkawˇ k'oˆ ve le, yawˇ 80 hkawˇ hkawˇ gaˬ ce, G'uiˬsha ha, G'uiˬsha ve bon kanˉ te ce, G'uiˬsha te pawˆ le ngaˬ maˇ te yaˇ ce. Hk'e te shu toˬ baˆ leh suh yaˇ naˍ. Polycarp awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve a shaꞈ kehˬ awˬ hk'oˆ a yiˇ jaˇ ce yaˇ-oˬ. Seek first his kingdom. A htoꞈ awˬ lawn ca le. A htoꞈ le. Awˬ lawn ca ce a htoꞈ ce le. Maˇ kaˇ g'a ce hehnˇ ca k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ. A htoꞈ naˍ, a shu ve mvuhˇmiˬ a naˍ. Ngaˬ dawˇ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pa teˇ pehˇ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve, G'uiˬsha ve, nawˬ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Ngaˬ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. A nyi ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ, yawˇ ve awˬ ceˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kingdom, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve kingdom, kingdom ve nyi mehˍ leh king vawˬ jawˇmawˇ chehˇ yoˬ, dom vawˬ dominion awˬ la yoˬ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ leh, oˇ ve k'oˆ gaˇ yaˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ mvuhˇmiˬ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ teˇ geh te k'ai ve, nawˬ mvuhˇmiˬ maˇ ga te haw nawˬ haꞈ, nawˬ liˇ ngaˬ mvuhˇmiˬ maˇ ga te haw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ geh te yiˬ mehˆ teˇ geh hpawˇ daꞈ te meuˇ g'a-oˬ, maˇ heˆ laˇ? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ meh, a nyi teˇ geh te tuˬ a nyi ve awˬ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ. A nyi daꞈ tuˬ maˇ heˆ. A nyi ve teꞈ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leh k'oˆ piˇ-oˬ. A nyi ve Hkriꞈ moˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ sheˍ g'uˇ sheˍ, a laˇ shehˍ pawˇ laꞈ yehˇ ce lehˬ, Christian church, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'uˇ sheˍ over 40 times, 40 pawˇ yehˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ, oˇ ve a yiˇ jaˇ sheˍ. Ngaˬ dawˇ law sheˍ lehˬ, a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mehˬ, nawˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ mehˬ, ngaˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ mehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mehˬ, iˍ laˇ mvuh laˇ ve g'a tuˬ dawˇ law sheˍ yaˇ lehˬ, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Lahu International Fellowship k'ai ce. Lahu International Fellowship, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh kanˉ te yaˇ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e k'oˆ e lawˬ lehˬ, a nyi nyi ma teˇ g'aˇ leh te leh te k'ai ce mehˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ te meuˇ g'a-oˬ. Liꞈ hpu maˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ yaˇ-oˬ, God won't bless what you claim as your own. Oˬ, na chehˇ laˇ. God won't bless what you claim as your own. Chi ngaˬ ve awˬ, chi nawˬ ve awˬ k'o, G'uiˬsha a nyi ha awˬ bon awˬ shiˍ maˇ na la ce. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ leh teˇ geh hpoˆ k'oˆ ve htehˇ, yawˇ hk'e ne awˬ bon awˬ shiˍ pehˍ ce. Chi nawˬ ve awˬ na ve, nawˬ ve awˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ maˇ na la ce leh, maˇ g'a yaˇ. A nyi ve ministry, our ministry belongs to God. It's His alone. Ngaˬ teˇ hkawˇ g'a pehˍ laˇ. A nyi liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaˇ teˇ moˍ nyiˇ moˍ shehˉ moˍ awˬ moˍ k'oˆ leh cawˬ yaˇ lehˬ, oˇ ve haꞈ deˇ chehˇ ce maˇ heˆ. Hk'e te laˬ leh, awˬ moˍ oˇ ve teˇ geh chi hk'e te leh pawˇ daꞈ leh ha lehˬ a kaꞈ te g'a haw laˇ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ. Nyi ma teˇ maˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai g'a haw laˇ. Hko teꞈ ve htaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ na leh ngawˬ sheˍ. Chi lehˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ mehˍ leh, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ Kaˇlaˇ, ngaˬ Kaˇlaˇ citizen cawˬ yaw mehˍ. A nyi border lo gaˇ ve Kaˇlaˇ hpawˇ chehˇ law mehˍ ngaˬ teˇ hpaˍ awˬ. Nyi heˆ awˬ Htaiˇ hpawˇ chehˇ te yaˇ leh, chi lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ shu teˇ pehˇ k'oˆ ce, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw 1% leh ce Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce, 1% liˇ maˇ ga ce. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw mehˍ ce, 1% liˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ ga maˇ cawˬ ce mehˍ. A shu le Htaiˇ chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ maˍ viˇ tuˬ, kuˇ viˇ tuˬ, Kaˇlaˇ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw laˇ ce teˇ law ngaˇ chi nyiˇ law hkawˇ hk'e taw gaˇ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e le 1% liˇ maˇ ga ce Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce. A shu le, shawˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ yuˬ ve leh kaꞈ leh maˍ viˇ tuˬ, Laˇ huˍ yaˇ nyi heˆ teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ. A nyi yaˇ lehˬ, shu teˇ pehˇ k'oˆ yaˇ, ngawˬ e Laˇ huˍ yaˇ na teˇ hpaˍ hk'ai leh beˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngawˬ e Laˇ huˍ yaˇ na teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ liˇ maˇ cawˬ haw, teˇ ceuˬ hkawˇ maˇ shiˍ haw, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ liˇ maˇ cawˬ ce. Shu hk'e k'oˆ leh hk'ai leh beˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi mvuhˇmiˬ cawˬ maˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ iˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ G'uiˬsha, a nyi mvuhˇmiˬ cawˇ sheˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ sheˍ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ sheˍ mvuhˇmiˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi yuˇ ve leh Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ ha liˇ maˍ viˇ yaˇ g'a yaˇ nyi. Ngaˬ heh naˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ te chehˇ ce leh, Laˇ huˍ yaˇ liˇ nehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te laˬ leh Kaˇlaˇ geh liˇ pawˇ daꞈ, chaw naˉ geh teˇ hpaˍ geh liˇ pawˇ daꞈ, Mexican teˇ hpaˍ geh liˇ pawˇ daꞈ, teˇ geh te chehˇ yaˇ leh, Kaˇlaˇ liˇ maˍ viˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hehˉ teˇ hpaˍ liˇ Htaiˇ ha liˇ hk'e ne maˍ viˇ yaˇ g'a yaˇ leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve yaˇ-oˬ, nawˬ heh chaw ceuˬ maˇ maˇ haw mehˍ. Nehˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nehˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, chaw ceuˬ. Hk'e liˇ te mvuhˇmiˬ around the world, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ peuˬ, chaw nehˇ jaˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ yehˇ leh, a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ te g'a tuˬ yaˇ mehˍ leh, yuˬ chehˇ laˇ teˇ g'aˇ laˇ, teˇ g'aˇ laˇ yuˬ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e te veuˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh g'a te yaˇ-oˬ. Nawˬ moˍ na cawˇ liˇ cawˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ na nyi moˍ cawˇ liˇ cawˇ yaˇ-oˬ. Na sheh moˍ cawˇ liˇ cawˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te laˬ leh teˇ geh awˬ kaˍ laˇ teˇ pawˆ ve pawˇ daꞈ leh te kaˇ ve lehˬ, And all these things will be added. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, shu hk'oˆ liˇ maˇ shiˍ a htoꞈ teˇ chaw teˇ g'aˇ lawˬ. Hpu liˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ peuˬ tehꞈ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ teꞈ chehˇ sheˍ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Hpu maˇ cawˬ teꞈ chehˇ sheˍ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Chaw maˇ cawˬ teꞈ chehˇ sheˍ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ce Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi lehˬ, a ca business hpawˇ lehˬ nawˬ oˇ paˍ ma teˇ ve taˇ laꞈ lo k'ai ve lehˬ, taˇ laꞈ g'oˇ sheˍ, taˇ laꞈ lo k'ai ve miˇ nyiˇ yuˬ jaˇ yaˇ lehˬ, hk'a pehꞈ yuˬ yaˇ-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'e te ve, i hehˉ nyi ma sha ve a ceh htehꞈ yaˇ-oˬ. Heˆ, nawˬ miˇ nyiˇ ve jaˇ lawˬ, chi na shuˍ liˇ teˇ htehꞈ laˇ. Miˇ nyiˇ hk'a pehꞈ k'awꞈ yuˬ ve, chi caˇ tuˬ liˇ hk'aˬ mvuhˇ nehˬ k'awꞈ htehꞈ laˇ. G'uiˬsha yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce, chi k'oˆ ceh lehˬ, htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh taˍ k'oˆ chehˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Hpu shi mawˇ jeˇ maˇ cawˬ leh taˍ k'oˆ chehˇ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ ca ve, yawˇ htehꞈ tuˬ yaˇ leh, oˬ, okay, I need to end. Piano te tuˬ tawˇ laˇ sheˍ, awˬ bon te leh, keyboard te tuˬ, ceh chehˇ laˇ. Keyboard player, if you're here somewhere, tawˇ laˇ sheˍ leh. Keyboard player te tuˬ tawˇ laˇ sheˍ teˇ g'aˇ ve. Awˬ leh mehˇ hk'e k'oˆ taˍ g'aˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ leh mehˇ hk'e k'oˆ taˍ g'aˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ shiˍ awˉ lawˉ hk'e ne hk'a biˇ g'aˇ ca tuˬ, teˇ g'aˇ leh tcuhˍ miˬ chehˇ sheˍ te meuˇ a. Saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh teˇ g'aˇ leh tcuhˍ miˬ chehˇ te meuˇ a. A shu le teˇ g'aˇ sheˍ hk'e ne hk'a biˇ g'aˇ. Ha, a shu le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e ne hk'a biˇ g'aˇ ca g'a sheˍ teˇ g'aˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yaˇ. Jesus. Jesus is the only person who can fulfill these commands. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ g'a cuˇ yaˇ laˇ. Maˇ shiˍ teˇ g'aˇ leh tcuhˍ miˬ chehˇ naˍ. If you could play Yeˍsuˆ hk'a peu-eˬ tanˇ ve chi ve, maˇ shiˍ teˇ g'aˇ miˬ chehˇ naˍ leh tcuhˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ g'uˇ ce. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chehˇ-oˬ. Nawˬ Nawˬ maˍ sheˍ, na g'a chehˇ kaˇ chehˇ. Hk'e te leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ, cawˇ chehˇ naˍ leh tcuhˍ teˇ g'aˇ leh miˬ chehˇ sheˍ. Chaw mawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ leh mehˬ chi hk'e te te g'a sheˍ, hk'e neˉ hk'a biˇ g'aˇ te g'a sheˍ. Nawˬ te meuˇ g'a haw mehˬ. Ngaˬ liˇ te meuˇ g'a haw. Hk'a biˇ g'aˇ te g'a sheˍ. Yeˍsuˆ leh awˬ chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ g'a cuˇ lawˬ. Chi leh maˇ heˆ sheˍ, htaiˍ hkawˇ g'a tuˬ liˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a cuˇ sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va sheˍ, teˇ ceuˬ g'a cawˇ sheˍ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a ceh teˇ hkawˇ k'oˆ maˍ gaˇ yaˇ leh, chi lehˬ ha shiˍ awˬ hk'aw k'oˆ maˍ mehˬ. Teˇ chehˇ maˇ heˆ lehˬ, ha shiˍ awˬ hk'aw k'oˆ maˍ yaˇ. Ngaˬ heh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ loˍ ve saˍ laˍ teˇ yiˍ awˬ meh awˬ hponˇ teˇ chaw leh maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ mehˬ. Shu ngawˉ haˍ ce mehˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu hpawˇ liˇ maˇ g'a caˇ maˇ haw. Nawˬ hk'e ne henˇ cuˉ e liˇ maˇ g'a caˇ maˇ haw saˍ laˍ teˇ hpaˍ. Nehˇ haw shu haw. Shu teˇ hpaˍ tawˇ daˇ ce, ngaˬ saˍ laˍ awˬ g'uˇ ve nawˬ geh tawˇ ma daˇ gaˇ hpehꞈ teˇ kaˇ hpaw ve lawˬ. Chi hpaˇ ngaˬ bon laˇ maˍ tuˬ ve leh tawˇ leh, maˇ tuˬ cawˇ leh saˍ laˍ teˇ hpaˍ awˬ meh awˬ hponˇ teˇ chaw liˇ maˇ cawˬ. Suhˍ laˇ ngawˬ sheˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ jaˇ lawˬ. Ha shiˍ hk'e a ceh k'oˆ maˍ yaˇ leh, dawˇ ngawˬ sheˍ, a nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e ne ca leh te chehˇ laˇ. Dawˇ ngawˬ leh, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˉ lawˬ tehꞈ-oˬ ce, awˉ lawˬ tehꞈ-oˬ. Ngaˬ 19 hkawˇ leh yaˇ leh, 19 hkawˇ liˇ maˇ biˇ sheˍ. Teˇ haˉ bon lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e bon lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te oˇ ve teˇ haˉ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ ha kuˬ yuˬ yaˇ leh, nawˬ bon shiˍ kanˉ te, bon kanˉ te-o leh, hk'e te teˇ haˉ ngaˬ hk'e ne luˬ hawˇ sheˍ-oˬ. Hawˇ sheˍ yaˇ leh, hawˇ leh a yaˇ hk'e te hawˇ giˇ maˇ heˆ hk'e kuˇ leh hawˇ yaˇ leh, ha leh jaˇ yaˇ pa taw, oˇ ve teˇ haˉ ngaˬ kuˇ cheˇ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ 19 hk'aw la mehˬ. Hk'e te la leh G'uiˬsha nawˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ yaˇ-oˬ, g'uˇ leh a shaˉ piˇ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ naˍ tcuh laˇ miˬ chehˇ yeˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ leh, ngaˬ nawˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ leh, ngaˬ maˇ kehˬ yaw ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hawˬ hk'aˇ mehˬ, ngaˬ yaˇ miˇ awˬ ngaˬ te maˇ g'a-oˬ. Cawˬ chehˇ naˍ leh tcuh laˇ miˬ chehˇ yeˬ. A mehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ geh kanˉ te chehˇ naˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tanˇ gaˇ leh ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yaˇ-oˬ. Bon kanˉ te tuˬ cawˬ chehˇ naˍ tcuh. Cawˬ chehˇ ve nawˬ awˬ pon bon lawˬ gaˇ yaˇ laˇ mehˬ. Heavenly Father, in this sacred time, I want to honor you. I want to pause and give you all the glory, honor, and praise. G'uiˬsha-oˬ, maˇ shiˍ leh ngaˇ liˇ nawˬ leh shiˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ laˇ mi chehˇ naˍ, ngaˇ leh yaˇ nyi kuˉ cheˇ tuˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ leh nawˬ ve mvuhˇ miˬ iˍ laˇ mvuh la tuˬ, nawˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ leh, ngaˬ dawˇ hk'aˇ maˍ biˇ sheˍ, hpu maˇ cawˬ sheˍ, te maˇ g'a liˇ G'uiˬsha nawˬ htehꞈ laˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw ngaˬ kuˉ cheˇ leh nawˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le a chaw miˬ chehˇ sheˍ. Iˉ hehˉ awˬ pon chehˇ leh sheh k'ai leh gaˬ ve sheˍ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ, iˍ jaˇ sheˍ, mvuh jaˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ miˬ aꞈ kehˬ a yeˇ iˍ jaˇ sheˍ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'oˆ te k'o, nawˬ ve mvuhˇ miˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ pon kanˉ te gaˇ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu iˉ hehˉ beˇ maˍ ve leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve yoˬ. A menˍ. Teˇ g'aˇ chaw miˬ chehˇ ve lehˬ, bon kanˉ te gaˇ sheˍ. Nawˬ maˇ k'oˆ sheˍ, awˬ hoˉ naˉ chaw miˬ chehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ teˇ g'aˇ. Taˇ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ ve a, k'oˆ ve leh, chaw awˬ hoˉ naˉ cawˬ chehˇ sheˍ geh, awˬ bon lawˬ leh, hk'e na g'uˇ suhˍ te k'ai leh, teˇ g'aˇ le le yaˇ nyi ngaˇ maˍ chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ, yawˇ hk'a biˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ maˍ sheˍ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ sheˍ.